welcome to Marginal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, hari ini di Marginal TV akan explore gedung. Jadi gedung itu udah lama ditinggalin, lama kurang lebih 13 tahun. Kita pengen tahu, dan kita juga tadi siang udah minta izin ke PRT-nya untuk explore tempat itu gedung, dan udah dikasih izin. Konon sih katanya di sana banyak penampakan kayak kuntilanak, pocong, dan di sini juga nggak sendiri, ini ada mereka-mereka. Nah, ini ada Udin, enggak, Sena. Jangan lupa nanti ya like dan subscribe-nya. Kita bertemu lagi di tempat. Oke, see you. Udah nyampe nih di gedungnya. Gedung mana nih? Ya, jadi ini kayak gedung khas kayak keluarga bercerai, jadi padat, jadi nggak pernah di kemudiannya di ini maksudnya nggak berjalan lancar, jadi mungkin uangnya kurang apa gimana, jadinya mandat ini aja mangkar, jadi kita melihat apa namanya, kita nelusuri dulu di sini apa, itu baru kita kayak uji di dalam center guys. Langsung aja kita langsung ini buru-buru ada Udah banget ya rumahnya ya? Udah? udah mas paku ini sih belum jelas. Nah nih jelas deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita kiri dulu, kiri kanan dulu, kita bareng-bareng kiri dulu, kiri ya. Ini kalau rumah kalau jadi bagus banget ya deh. Coba itu belakang. Mau lagi. Jangan kabur ya. Hari pertama tuh. Hah? Pertama. Ayo kita jalan. Wah ini kenyang. Jangan dulu lah cuma. Jadi rumah ini udah kemudian. Rumah itu ya. Nanti kalau mau jadi rumah kalau jadi. Di sini kita bakal nentuin lokasi ya. Nah, Buat rumah kita cari yang paling bikin dulu kudu berdiri lah. Kita balik. ini betul itu nggak sih? Aku kenapa aku? Belakang ya. Kata tuh kenapa aku loh? Muter ya. Sambil liatin bawahnya ada paku nggak? Tidak juga ntar gitu aja. Ini dijatin loh. Kayak kemarin. Karena dia kok Kalian tahu kan? Air ini ya, hujan sini. Ini air dari mana ya? Jadi di sini kayak tempat ini ya. Kalian ngerasainnya gimana sih? Nah, jadi di sini kayak ada tempat Ngerasain rumah. rasanya? Ada. deh. Di sini ada bekas air ya tuh, air netes. Ini dari mana ya? Hujan kali ya? Ini coba si ruangan. Coba kan? Ini sama nih. Jadi ruangan gitu. Sakit ya, jadi deh. Ini yang belakang ini. Tadi kita terus ke semua. Coba kita puterin dulu. Nah, itu kamar ya? Ini. Nah, itu kamarnya. Ya, coba kita masuk dulu ya. Ayo masuk deh. Kayaknya beda banget rasanya. Masuk dah. Nih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini oh dan itulah kita buat insyaallah. Kembang ya? Kayaknya sarang. Kembang anjir. Kembang. Kembang Rip. Enggak, ini kayak makanan ini, makanan apa? Ini dari kelawar apa? Coba ini kita masuk ke sini. Set. Ini nyambung nggak? Apa udah kayak gini aja? Terus. Salam. Nanti ini bisa kamera kita taruh sini aja. Nanti bisa kita taruh sini. Enggak. Nanti kamera kita coba taruh situ aja dulu. Tapi kita terus dulu masuk ayo. Nanti selesai semua di bawah baru kita ke atas. Dan ini kayak ada bekas coretan-coretan ya. Kanan terus. Zop. Coba kanan. Emang udah. Ini kalau jadi emang benar-benar gede ya. Ini mungkin buat ruang tamu. Nggak ada orang di sini. Tapi bisa ke dalam. Masuk kan benar-benar. Auranya beda banget suasana di kamar. depan banyak orang. Terus pas mau sini Dingin banget. Gimana coba? Karena kita ke atas lagi ya. Coba kita ke atas. Emang tangganya Bukan betul. Ngerokos enggak anjir itu? tapi nggak apa-apa kan ngerokok. Bukan kayaknya lah. Ini yuk. Bisa Din. Ya terus juga ada coretan kan. Jadi lewat. Coba Din naik. Assalamualaikum. Di sini kita nggak ganggu, kita pengen tahu aja. Ayo coba sambil lihat ke bawah tuh. Sambil di bawah pojok. Iya. Kayak gitu tuh. Coba. Ini kita posisi di mana ya? Di atas kan ya? Mau di sini biar. Bukan cuy. Emang apa? Graffiti. Kenapa? Oh no. Ini kita sini dulu aja. Itu gambar kepala. Ini loh apa? Oh, jangan dorong ya. Jangan ada yang lari pokoknya. Maju lari. Kita. Kalau bawa tadi bawa itu. Kamar tadi sini. Wah, Kamar mandi yang belum jadi. Udah mandi belum jadi. kamar mandi di sini. Di sini lembab ya. Tuh, becek banget tuh. Ya, jadi di sini agak lembab ya. Biasanya lembab itu kan demen. Kalau nyambuk. Mungkin kalau goblok bahaya BG. Komentar. Ada sih perbedaannya ya? Sini nih di bawah ya yang rada itulah Ada Hitam. beda sih. agak beda. Nggak sama kayak di bawah. Iya, oke. Coba sini nih. Sekat-sekat kamar ya. Sekat-sekat kamar di sini kayak masih lembab juga. Ini ada apa itu? Di sini kayak ada. Link, kita macam-macam Link. Kita ini lagi di atas Link.
Apa kan atasan atas? Mungkin bisa kali jadi kali. Gimana Sen? Sesuatu link. Komentarnya Sena? Ada sesuatu link nggak Sena? mungkin ya? Gimana? Ini tadi lihat kamu Enggak. enggak? Enggak ada Kaget. Lingga bukan kaget, cuma ngagetin. kita ngagetin aja. Coba Han. Ya gitu lah. Dipojok semua. Ke atasnya dikit. Udah ya. Sakit hati dia. Berarti deh. Lukisan kecil lumut ya. Coba Sen depan Sen ngomong Sen. Tapi emang sebelumnya ini emang film dimainin orang-orang ya? Film coret dindingnya. Jadi kayak ada tempat anak nongkrong bisa dibilang ya. Iya. Tempat kayak gini harusnya dijaga, maksudnya jangan Ya. ya jadi tempat kayak gini sebenarnya harus dijaga ya, jadi nggak boleh ada yang nyoret-nyoret kayak gambar kepala, grafiti gitu. Ya harusnya dijaga. Kalau misalnya misalkan kalau ada yang ngerawat kan bisa di apa kayak ini bisa dicukur, kayak apa namanya rumput-rumput dicukur bisa. Maksudnya dipotong, diterbang. Sini. Atas. Masuk Sen duluan. Oh, udah. Udah yuk. Yuk jalan lagi yuk. Yuk, jalan. Coba kita lihat dulu. Kita perhatikan coba nih. Lurus sana. Yuk kita jalan lagi. Oke, ada komentar lagi? Jadi kita nanti challenge-nya di bawah kali ya. Iya, Ngumpul di bawah. kita taruh aja. Challenge-nya nanti kita kayak di ruang tamu bawah tuh tadi. Dan Din, apa yang dirasain? Ya gitu lah. Kayak pengamat datang baru. Ujung, pintu ujung sana. Nah, ini sini lihat nih. Pintu ujung sana. Dari jendela ujung nah, jendela ujung nah, jendela ujung nah. Ke kanan. Ya, terus sampai ke pojok, sampai ke bawah nanti yang bangku. Nah, pojok terakhir. Nah, coba mana bangku? Ya. Udah ya. Coba yuk. Kita bakal ngadain challenge biasa ya di situ tuh. Bisa di ini. Di mana? Di bawah situ. Tempat bangku tadi ya? Bangku tadi. Jadi challenge-nya kita ya bisa Nah, di bawah situ. tempat bangku tadi ya? Bangku tadi. Jadi challenge-nya kita ya bisa Nah, di bawah situ. tempat bangku tadi ya? Tadi. Jadi challenge-nya kita ya bisa tadi. Jadi challenge-nya kita ya bisa bilang mengundang gitu. Bacot. Bacot lo. Mengundang ya Sen. Usah. Yang ntar sendiri di sana. Oh, iya. Kita langsung aja ke bawah ya. Ya, Ya, kenapa? Kita mau ngelakuin di mana ini? ya tadi gue sempat turun, nggak tahu tuh orang siapa sempat lihat kepala sama gini, tapi nggak tahu sih. Di mana? Di mana? Nah sini nih. Ini gue sampai ini di bawah ya dia gini, tapi bayangannya warna hitam, cuma perut kepala botak kepala manusia gitu di sini nih. Di mana? Sini nih. Yakin? Iya bayangan warna hitam tapi kepala isinya. Kepala bener-bener. Sor belakang Udin.
Super kaget, sebenarnya super kaget, tapi nggak tahu itu benar apa enggak, makanya kita pastiin ke sini. Nanti mungkin kita akan taruh. Sumpah demi Allah, Ling. Mungkin kita akan taruh ya. Iya ya. Kita akan taruh nanti di sisi. Ya, kita pasti tahu ya keberadaannya pasti ada. Masih ada. Pak, kalau film gua mah digambarin aja deh. Kok di sini nih. Kamera dekat sini dulu. Ya, gimana ini? Kamera di mana? Kamera di situ. Di taruh situ ngadepnya sono. Di sini. Nah, iya. Jadi tadi ada beberapa ya kayak titik ya, kayak lawak gitu. Nah, bagus banget HP. Terus kita di sini bakalan pembuktian, jadi kita bakalan taruh HP sama kamera. Ya, jadi nanti kita bakalan naruh di sini pintu ini sama yang di atas. Jadi menurut kita di sini kayaknya tempat-tempatnya ini kayaknya di sini daerah, maksudnya yang dibilang gitulah intinya di sini. Di sini. Di sini ya. Iya. Kita bakalan record di sini ya pas Udin bilang kayak ada orang ngintip gitu. Jadi kita tahu aja beneran. Langsung aja, langsung buka. Ya jadi lemes ya, jadi pas kita ngambil kamera, nah kita kayak apa, kayak denger ya. Jadi khusus gua sama Farhan, gua dua orang paling belakang kan, gua sama Farhan tadi kayak di ruangan itu gua suara kayak aungan begitu, begitu. Dan itu yang kejadian kedua ya, kejadian jadi pertama nih. gua jadinya ya mau masuk lagi nggak nih? Kejadian kedua mereka dengan suara itu yang kedua. Kalau yang pertama tadi gua ngeliat kepala kamar depan. Dan ini gimana, kita masih lanjut? Kerah bego udah kayak gitu anjir. Ya mungkin the next video kali ya, kita udah maksudnya Gua udah ngedon sendiri udah bego. lemes nih. Gimana? Ya, gimana? Gue sih jangan dulu lah, maksudnya nanti aja. Kita lanjutin aja besok aja lagi, soalnya kan kondisi teman kita lagi emang kurang fit. Iya, lagi Farhan kan masih panas badannya, dia tiba-tiba Iya. panas ya. Nah, mungkin ya, jadi mungkin itu aja ya, the next video aja. Nah, ke tempat-tempat yang lainnya. Jadi Banyak. pengalaman kita nih. Oke, dadah. Nah. Pada lemes semua nih.